Bo a yega di traha asina duru riba algu i ningun hende no a importá? Bo a manda e link pa bo amigunan. Niun hende no a kontestá. Bo a kuminsá un negoshi, niun hende no a sostené. Bo a pidi yudansa i tur lokual bo a haña tabata silensio. E bèrdat kruel ku mi a siña ku doló. Ora bo ta konstruyendo, ora bo ta débil, ora bo ta bashi sin sen, ora bo ta konfundí, bo ta bo so. Pero esaki no ta personal, ta djis asina e mundu ta funshoná. Hende no ta kere den bo, pasobra nan ta komprondé solamente dos idioma, resultado i balor. Ora mi a bisa hendenan ku mi tabata bai konstruí e kompania di internet mas grandi na Antilia, nan a hari. Ta bo so no ta un kastigu, i ta un regalo. Silensio ta unda bo ta bira peligroso. Soledat ta unda bo ideanan ta krese. Isolashon ta unda bo ta konstruí bo bentaha. Bo mester kana bo so, promé ku kualke persona sigui bo. KFC a bini nobo, 24 persona a apliká, 23 a ser aseptá. Mi tabata e úniko rechasá. Mi a faya eksamen di entrada di universidat dos bia. Mi a apliká na Harvard dies bia, rechasá kada bia. Niun hende no tabata aplaudí pa mi, ni mi famianan a bisa mi, Buska un trabou normal, stòp di soña. Pero mi no a skucha nan, pasobra mi tabatin un kos so restá, kreensia den mi mes. Ora niun hende no skohe bo, skohe bo mes. Nos ta biba den un mundu ku ta selebrá resultadonan, no esfuerso. Bo ta traha diesiocho ora pa dia, niun hende no ta importá. Bo ta faya veinte biaha, pero ta sigui purba. Tog nada. Pero na e momento ku bo ta logra, tur hende ta aplaudí. P'esei mi ta bisa hende hóben, No spera aplauso, spera resistencia. Pasobra aplauso no ta pa esnan ku ta kuminsá, ta pa esnan ku ta sobrebibí den silensio. Den silensio, bo mester konstruí bo vishon, bo outodisiplina, pasenshi, fortalesa mental, kustumbernan diario. Aki e berdadero trabou ta tuma lugá. Niun hende no ta wak, niun hende no ta animá, niun hende no ta like bo post. I ta eksaktamente e ora ei bo no mester stòp, pasobra e trabou ku bo ta hasi den silensio lo resoná pa restu di bo bida. No rabia ora bo famia bisa bo pa baha man. No frustrá ora bo amigunan no aparesé. Doló ta bo couch. Soledat ta bo gym. Rechaso ta bo maestro. Kada biaha ku un hende bisa no, bisa danki i sigui move. Hasi bo doló bo práktika. Hasi bo sikatrisnan bo strategia. Bo lo gana, pero e kaminda ta largu. I ora bo finalmente gana, no lubidá e promé dianan. No lubidá e kamber bashi, e anoshinan largu, e duda, e silensio. Karga esaki ku bo, pasobra e ta tene bo keda ku pia riba tera. Ora bo gana, hende lo ke sa bo sekreto. Nan lo bisa, Kon bo a hasi i asina lihé? Pero bo lo korda, e no tabata lihé. Tabata añanan di doló, miles di fayo, konta meinta solitario, bo a gan'é. No pasobra mundu a kere den bo, sino pasobra bo a kere den bo mes sufisiente largu pa mundu ripara. Si bo ta konstruí bo so aworaki, sigui bai. Si bo ta kana bo so, bon. Esei ta nifiká ku bo tin kontrol. Bo no ta tras di man ni pèrdí. Bo ta djis trempan, kana bo so, konstruí bo so, gana bo so. I un dia nan tur lo bisa, Mi semper a kere den bo. Djis hari i sigui kana.